Obožavam auto taj što juri ko zmaj i na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj! Rory, the number one star! Stiže na cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde! Rory, auto taj! Rory, the number one star! Rory, the racing car! Na autodromu Srebrna dolina jadni Rory je bio u radionici na popravku. To mi škaklja! Ne! To mi škaklja, majstori Niko! O, Santa Maria della Salute, kakva je to galama? Pokušavam se ovdje malo opustiti igrajući se. Rory je malo izletio na stazi, gazda Karburati. Opet neka nezgoda. Trebao bi voziti opreznije, jasno? Ja ću malo pripaziti na tebe. U redu. Dobro, gazda. Postavila sam još nekoliko čunjeva, a i zebra je svježe obojena. Fantastiko, Maša. Možemo otići i pogledati. Pazite! O, mamma mia! Zašto me ne slušaš, Rory? Rekao sam ti da voziš pažljivije. Ti me skroz izluđuješ. Još je malo ostalo tu. Onda idemo provjeriti stazu. Jako dobre oznake s te strane. Sad idem pogledati drugu stranu. Onda ne zaboravite pogledati na obje strane kad prelazite stazu. O, grazie, Maša. Pogledaj prije nego kreneš, gazda, hej. Zgodno, zar ne? Jer znamo da bi se inače dogodila nesreća. Da. Mamma mia! Taj Rory se treba vratiti u školu da nauči kako se vozi. Dobro, sad je dosta. Samo smo gledali Roryjeve naplatke vozača početnika. Jako smiješno. Molim te, Niko, ne želim nositi naplatke za početnike, ne trebaju mi lekcije iz vožnje. Žao mi je, sinko. Ništa ne mogu učiniti protiv naredbe gazda Karburatija. A vi ostali, pripremite se za testnu utrku. Ti ne, Rory. Maša te čeka da krenete na vožnju prema farmi. Jesi li spreman za početak lekcije iz vožnje, Rory? Valjda jesam. Prvo, želim da voziš kroz ove čunjeve. Dobro. Ali bez da srušiš i jednog. Počni ponovo. Polako. Idem reći Munji o ovome. Gdje sam to? Munja, jesi li tu? Tu si. Pogodiš to. Rory ima lekcije iz vožnje na farmi. Svih mi mrkvica. Ja to moram vidjeti, Krtek. Nije loše, Rory. Ok, sad probaj okret tako da gledaš na drugu stranu, jer inače ćeš udariti. Da, znam da to moram polako i sporo. Ko je ikad čuo da trkaći auto radi nešto polagano i sporo? Rory, bolje da se navikneš na te početničke naplatke. Mislim da bi trebao probati opet, Rory. I ovaj put se koncentriraj. Evo ih dolaze prema cilju jureći kao strijele i pobjedio je Max. Bravissimo! Maxi, moj bambino, ti si bolji iz utrke u utrku, zar ne, Maxi? Si. Ne trebam nositi početničke naplatke, ne kao neki mali crveni trkači auto. Lijepa vožnja, Max, krasan zadnji zavoj. Ok, društvo, predahnite dok natočimo gorivo, a onda još jedna utrka. Vidim se kako napreduje moja zvijezda broj 1. Halo, jesi li Maša?
Stisni taj crveni gum. Maša, draga, prijem. Čuješ li me? Naravno da te čujem, ti šašavko. Kako napreduje trka? Sad ćemo početi sa drugom utrkom. Za koju minutu? Kako Rory napreduje? Zapravo, dosta dobro. Čini mi se da bi mogao sudjelovati na idućoj utrci po ovome što vidim. Prije mi kraj. Jesi li upravo rekla da mogu voziti sljedeću utrku? Sve dok zapamtiš sve što si sad naučio na satu vožnje i dok voziš oprezno. Savršeno! Hajde, skini mi te naplatke. O ne, nisam rekla ništa o skidanju naplataka za početnike, Rory. Ne dok gazda Karburati ne kaže da ih skinem. Misliš da ih nosim dok vozim utrku? O, vidi, mali školarac. Jesi li došao naučiti kako voze pravi trkači auti, Rory? Uskoro ću ti pokazati tko je zvijezda broj 1, Max. Prije broj 1 u učenju. A, Rory, zapamti da ne želim da imaš bilo kakva nezgoda, a zato ovu utrku moraš voziti jako sigurno. I jako polako. Jesi shvatio? Sigurno i sporo. Tako se ne vozi prava Pazite utrka. na zelenu zastavu. 1, 2, 3, 4, 5. Kreni! O ne! To nije pošteno! To je nevjerojatno. Max juri kao lokomotiva. Samo tako, sinko. Hajde, Rory, sredi, sinko. Ovdje oko ovog zavoja Max vozi prekrasno. Samo tako, hej. Hajde, potice. Maknite tu prašinu s motora. To je prelako. Jadni Rory. Ali gdje je Rory? Izgleda da mora stati na zebri. O čemu se tu radi? Hajde, pređi, mago! Morao sam stati na zebri jer je tako rekla Maša na satovima vožnje. Odustajem! Jako dobro, Shari. Bio si odličan. Dao si dosta vremena, Rory. Biste li vi završili trku da vozite sporo i sigurno? Baš kao što sam te molio, Rory. A to znači da zaslužeš ova posebna vozačka potvrda Srebrne doline. Posebnu potvrdu! Oh, wow! Siguran sam da ju ti nemaš, Max. Oh, kome treba potvrda da dokaže da je najbolji trkač? Osim toga, ja ne moram nositi početničke naplatke. A niti Rory ne mora više, jer nam je pokazao kako oprezno može voziti. Majstore Niko, skini oznake sa Roryja. Odmah, gazda. Savršeno! Samo čekaj do sljedeće utrke, Max. Pobjedit ću te sigurno. Rory, mene nikada nećeš pobijediti. Gledaj i uči, Rory, i plaši od muke. Što se dogodilo? Max, mislim da su ovi baš tvoja veličina, zar ne, gazda Karburati? A si, majstore Niko, stavi ih. Ja nosim početničke naplatke. Sramota! Sredimo ih! Rory je proveo ostatak dana zabavljajući se na stazi, a naš Max se vratio u školu na nekoliko lekcija iz vožnje.